Mavoti aponyedwa. Kwasala ndi kuti azisankhowo awerengese, atiuze kuti kodi president ndi ndani, nanga amene ali pa udindo wakuti ndi ndani, atiuze onse amene apezera mavoti. Ali mkati modikirira, anthu atolankhani anacheza ndi anthu osiyanasiyana nde kunali kulankhula zionesa kunena kuti achipani cha UTM nawonso ali nkulimba mtima kunena kuti sakukhala mu alliance ndi munthu, iwowo ayima paokha. Pali mayi awa, kaya mamowa kaya chitako pang'ono, funso limodzi amapereka mayankho 5, ayi amayipasa moto. Tatiye tionere kucheza kwawo ndi anthu osiyanasiyana, timve kuti kodi aku UTM kumbali yawo akuti chani, makamaka m'mizimu. Tatiye tionere. UTM idatha. Sinathe UTM, UTM ilipo, ilipo UTM. Ndiye muona baba mmene zachitikamo, zimene timembekeza. Idakadzuka. Sinakadzuke. Zimene timembekezera mtsogoleri woti ino asankhidwe kuti ino tione kuti titani tsapano. Andi mpaka pena amanena kuti itha kwambiri lerolo kuti mene. Sinathe lero, ndiye yamanga, tamanga lero chipani cha UTM lero. Zimene timembekezera ndi izizi. Mwamanga lero. Tamanga lero mtsogoleri amene atapezekeyo ku UTM amene tigwirane ntchito. Tsono tili kulilongwe mwachokapo. Eya. Akukuonani pakanema wa Times. Eya. Ena akumverani pa wireless. Eya. Mwapatsa uthenga otani otsatira chipani cha UTM? Nandingwapatsa uthenga onena kuti ifeyo tingothokoze Mulungu, tilimbikitsane kuti chipani cha UTM chipite patsogolo, tigwirene ntchito limodzi, mtsogoleri amene atatipatseyo. Ndathokoza kwambiri, mama. Zikomo. Zikomo. Nde ndaona kuti mpaka kuvina. Tafika ni kufupi kuno. Kusangalala, chimwene, kusangalala. Ah, ah. Mwakondwa. Kwambiri. Oh. Kwambiri, kwambiri, kwambiri. Tasuna mchapa. Mwachoka kuti? Ine ndili wakunkuno kuMzuzu. Kuti? Ndimakhala kwa kulupaso. Lupaso. Eya. Mundindo. Ndine chairlady. Oh, kulupaso. Chairlady kulupaso. Ayi, wa district ya Mzuzu. Wacha? Wa district ya Mzuzu. Oh. Mkati mbwa. Ananga. Mkati muzaenda. Zaenda. Modi muli mtsogoleri mkati. Oh, osanamaso pano. Ayi, taidula mutu ija. Mwati ba? Taidula mutu ija, inali kuvutavuta ija, taidula ndithu. Timavuta njani? Oh, timafuna mtsogoleri ka. Inu simmava kuti zimavutavuta? Lero tapeza mtsogoleri mbambande, zaitheka apapa. Mesa amafuna mtsogoleri anthu amene ali mkati mu four. Koma tasankhapo imodzi, nanga amasankha onse four nanunso? Eh? Ayi. Masankha mmodzi. Onse four amafuna udindo, koma timasankha mmodzi. Ndi amene mwamusankha mmodzi. Ndi amene tamsankha. Oh. Etu, kuipasa moto UTM ikupita mtsogolo, kuipasa moto ndithu. Kumzuzu kuli UTM. Oh. Kumzuzu kumeneku atsogoleri ndiona ngati kuti munabwera. Ndiye muli muime kuti Amalawi akutsatireni bwinobwino. Muime chayapa. Chabwino bwana. Muli bwino koma? Tili bwino, muli bwanji, Sam? Mwachoka kuti? Nacho kumaloma kuNtchisi. Maloma? Eh, Ntchisi. Sakuonani pamalawi. Akundiona. Iya. Akundiona, Sam. Komanso tifuna anthu amene akumva pawelesa akumveni bwinobwino. Sam, ndikuze mawu. Mwachoka kuNtchisi? Eh, kuNtchisi kumaloma. Azelo akummawa atsika. Nyenyezi yatsikira kuno kumpoto kwa dziko la Malawi. Ndipo zimene zichitike lero, muonanso mfumu Herodi ikusakasaka mwana wobadwayo. Mwana lero wabadwa amene apulumutsa mtundu wa Malawi. Ndikukuza zimenezo, Sam. Ino abusa? Iye, sindine mbusa, koma china chake chikamachitika chimalosera china chake, ndipo Mzimu Woyera ukudza mwa ife, nchifukwa tikulankhula mawu amene. Ndinu mneneri? Iye ayi, aneneri analipo, anapita, koma Muyankhula mokuluwika. Inde, koma zimene zichitika mdziko lino la Malawi 2025 zodabwitsa. Bwa? Muona zimene zichitika. Mfumu Herodi pompano yambotuma asilikali, sakanisakani mwanayo, koma sizitheka. Mulungu ali njira yake yopulumutsira kuti apulumutse mtundu wonse wa Malawi malinga ndi mavuto amene tikumana nawo kuno ku Malawi. Samu, pano pali mavuto, m'Malawi muno muli mavuto kuti munthu apeze chakudya sizikutheka. Bizinesi siyutheka. Mwina azathu ino apantchito ngati zikutheka, timapanga mabizinesi imapita ku South Africa kuoda katundu kuti upeze forex. Ku South Africa kuja utha one week kuti akupatse ndalama za dziko la South Africa, koma kuno ku National Bank ndamuzatira kuti apanga kale deposit. Sizili bwino. Ndi aliyense kuno ku Malawi mtima wake nofunafuna zinthu zitasintha sana, koma zisintha. Mulungu ni wabwino. Zisintha liti? Zisintha 2025. Ambuye sangatitaye choncho. Chifukwa anzanu ajasu nawo samati Ambuye sangata. Ambuye sangatitaye samu dziko lino la anthu Anzanu opemphera. ajasu amanena kuti Ambuye sangata. Ayiya iwoti Ali mboma pano. Aya. Ali mboma pano, nawo samati Ambuye sangata. Amene ali mboma pano pato samu ngati sukuyiwala kapena tikuyiwala 2019, anthu akene amene anapangitsa kuti apezeke muti. Ndiye panonso ni Mulungu azatheka bwanji, uwona zazikulu zikuchitika m'Malawi muno. Aliyense adzakhala mfulu, si ana sukulu, si a business, sinogwira ntchito zaboma ngakhale si zaboma, salime, zinthu zidzasintha. Komanso kudzakhala zinthu zosasankha mtundu kuti uyu ali choka kuti kapena uyu ni ndani, tonse tidzakhala tuyenda limodzi. Ndiye dziko limene likufuna UTM. Ndiye kuntchisi kuli UTM? Kwambiri, si ife tabwera. Kusili ndi nokha? Iya, ya alimo mwambirimbiri, komanso kumudziko aliko akutimvera pano kapenanso akutiona pano sama. Moti kuli UTM? Ntchisi UTM yambiri zedi, ndipo olo mtapita mtakafufuza lero mukanenaso niyo kuti oh, nanje panopa ndi awu chitu utakata uphapha ngati dzenje la ngumbi, anthu kumabwera. Auchoka kuti? Kuchipani chabo cholamula, ku Congress komwe. Tsopano umo. Kwambiri, pitani samukafufuzeni. Chimene chimavuta kuboma, anthu akakhala olamula kwambiri amanamizira bwana zikuyenda, pamene pa ground sizikuyenda. Zili ngati dzenje limene yomatchera msampha yoti mutchere njovu, mmayikayika zimasamba, njovu chikadutse makagwira muti mchichombo. Zimene zimachitika kuboma. Koma ukamba chilungamo, ngakhale inu satu ankhani ndinu mboni, koma simukalankhula. Atsogoleri mwaona mkati? Yes. Anayi? Ya. Oyamba nda? Kabambe. Achiwiri? Akambala. Achitatu? Sawa. Akaliyati? Inde. Achinayi? Inde. Amtumbu? Inde. Anayi? Inde. Mukuona mtsogoleri woti akhoza kupambana chisankho 25 mkati? Kwambiri samu, maonekedwe ndi ena, koma Mulungu akakonda amapulumutsa. Kayanga wina ni Mtumbuka, koma ife tidzawina ndithu. Kayanga wina Akaliyati, koma ife 2025 tidzawina ndithu. Kayanga wina Akambala, 2025 tidzatani ndithu? Tidzawina ndithu. Kana Akabambe, 2025 tidzawina ndithu, chifukwa vota amaperekana Amalawi. Kumalawi kuno kapena dziko, anthu akamavutika, olomteka china chake chimene inuyo simukhutira nacho, anthu amalondola chimenecho mcholinga choti angupezako powolokera ngati bridge. Ndipo zimenezo zosamu nokuza zitheka Malayimo. Sitingamberekanenso mchipani china koma cha UTM chomwechi. Nokuza mawu amenewa kuti mfumu Herodi pompano muyiona ikusakasaka mwana wolonjezedwa. Zichitika. Ndikupatseni mpata kuti muyankhule mawu omaliza kwa anthu aku Ntchisi. Yes. Simwatiwoneka ku Ntchisi? Yes, kumalomo. Kucha? Kumalomo kuntchisi. Kumalomo ku Ntchisi. Kumpoto kwa Ntchisi. Mawu omaliza chifukwa Mawu anga omaliza nonena kuti azanga akuntchisi, mafumu, mavenda, ogwira ntchito ngakhale osagwira ntchito, malova, tatiyeni tisinthe dziko lathu lino la Malawi. Taonani zinthu pakali pano pamene zinthu zikuyendera, zinthu sizili bwino. Mchipatala mankhwala mulibe. Tisangokakamira chipani cha makolo, tisangokakamira dzina la munthu, koma tione zinthu zimene zikhoza zathandiza adzukulu athu ndi ana athu. Chipani chake ncha UTM chimene lero azero akummawa aona nyenyezi imene yagwira kumpoto kwa dziko la Malawi. Chipani cha makolo nchipanichi? Chakongereza, si chimene tidachipeza. Nanga chanu? Ha? Ichi ncha new blood, ana mathusa. Kodi nichi chanthamali cha mapesi? Ha? Ichi chanuchi? Cha. Chija cha ndamali cha mapesi. Mapesi tuna amene mmasonkhezera moto kuti uyake kwambiri. Nkhuni nkhozoyika vigodi, koma upanduyika mapesi moto uyaka. Muyike vimbingwani ngati umu, kupanduyika mapesi moto uyaka, sunga yake. Machesa ineni ankasitika kakang'ono kwambiri, koma nkamene kamapangisa kuti moto ukule. Mwinolo ichichi kupya chifukwa chochoka kukamoto kakang'ono. Ife timavomereza kuti chabwino nchipani cha mapesi, koma nchimene mmasonkhezera moto ukulu kuti upezeke mmapesimo. Komanso mapesi ni wabwino chifukwa mmathuyika ku nazale kuphimbira mizere ya fodya, nkuphukira fodya, nkupanga mamiliyoni ambirimbiri kudzera mmapesimo. Mapesi omwe wonso mmathuyika mmizere ya chimanga, nkupanga manyowa, nkudzakolola chimanga chambiri kudzera mchani kodi? Mmapesi. Ndiye kuti lero mapesi ndiofunikira kwambiri kuposa chimene wina aliyense angaganize. Ndathokoza. Ndinu a shadow mudziku? Ine ndine district governor kumpoto kwa Ntchisi. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndithu, mfumu yako. Mukapereka mtendere kumeneko. Zikomo kwambiri. Kuchokera ku Ntchisi, nthumwi imeneyi kulongosola amene ku Ntchisi kulili. Yes. Mwayima nthawi yayitali. Udikilira. Eh? Chikondwerero chili mkati munene, udikiliratu yapo. Kuti muchikondwerero? Umu muli chikondwererotu, mutuka chikondwerero. Ndimafuna kuti tiyang'ane kumene kuku mwati muli chikondwerero kwambiri. Umu muli chikondwerero. Bwanji? Nthawi imene mtsogoleri wathu malemu Saulos Chilima anatisiya, tidali pa masiye akulu kwambiri. Pano lero tifuna tiyike mtsogoleri amene atenge maganizo onse amene adali ndi Chilima, ndipo ndikukhulupirira mmenemu apezeka. Silutayirapo chikhulupirironso ayi. Chipani cha UTM chili ngati bomu limene lidazalidwa nthaka kwa zaka 30 ndipo limaphulika mwadzidzidzi. Ndimali chipanichi chimapusitsa, koma chikungofunikira kanthu kakang'ono kwambiri, kakang'ono kwambiri. Ndi choyamba chimene chimafunikacho ndimene lero lino tili mkatimo. Ndikukhulupirira kuti tiphulamo mtsogoleri wamphamvu komanso wanzeru. Chipani chathu chilibe usankha mitundu. Amene akuvutika ku zipani zinazi abwera atijoyine, tikhazumulandira kandi Myawo, Mtumbuka, olo Mswahili kuno. Chipanichi tikhazumulandira bule ngati ali nazo zinthu zoyenerera zoti kuchipaniko tamuona ali nkuthekera. Sicha chigawo chipanichi, aliyense wali nkuthekera abwere. Ndipo ndikuyembekezera kuti mwina president akhazichoka zigawo chine chilichonse potengera ni luso lake, akhazipezeka mmenemo, chigawo chakuno kumpoto, chapakati, angakhalenso kumwera. Izi ndicho UTM tiyembekezera. Sitini anthu okhazikika ku UTM amene atikhazonena kuti awawa na amene atenge chipanichi kukhala ngati president, akulibe. Umu mutiyembekezera president achoka chigawo china chilichonse, mutengerana ni luso la candidate wathuyo, chimene tiyembekezera tu. Kuti muli wakura atsogoleri? Ine nachoka kumalomo, ndine Akimuchezakama. Kucha? Kumalomo kuntchisi, ndine Akimuchezakama. Mundi ndo? Ine ndine doi doi othamangathamanga. Omathamangathamanga. Othamangathamanga, mnyamata. Kuntchisi omathamangathamanga. Yes, ukungofunika kanthu kakang'ono zedi mmafirudimo, kakang'ono kwambiri kamasokera utsogoleri kuti alumikizitsane ndife madoi nazo zathu ena ku constituency, tithamange mmudzimo, zitheka, palibe chovuta china chonse. Ili ndi bomu lobizidwa pansi, limaphulika. Amene amadzitengera kuti ndife akatswiri, ndife akale, ndife azitho, tidathera pa 1 million chakuti 2019. Ndi zimene ziliko kuchipani kwathu. Amene muvutika kuzipani zina, tijoineni, khomo lotsegula ili latseguka, tipite, tipite, tipite mmenemo. Kaya ndinu amtundu wanji, tatiye tibwere. Mufuna uyimire utsogoleri kodi? Kodi mufuna mdzakhale ndani kumbali yokhudzana ndi kuchipaniko? Tikulandireni, tabwerani, palibe chovuta. Ndathokoza, mtsogoleri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwaswera? Ndaswera. Mwaswera bwanji? Muli bwino koma? Kwambiri. Aya. Khulupirirani. Muli wa Kwambiri, ndili bwino. Mwati kuliko? Ku Phalombe. Ah, Phalombe. Phalombe kumwera. Mwayenda from Phalombe Eh. kuchokera kuno ku Mzuzu Kwambiri. kutsatira chipani? Tayenda bwino kwambiri, chipani cha UTM chokondedwa. Mundili wani umene? Ah, ineyo ndi district governor. Ndeko chinyamata? Kwambiri so. Ndipo chata chinyamata simvotatu? Ayi, ngati simulembetsa? Kwa chaka chino ngati kuli anthu amene alembetsa ochuluka ndi achinyamata, komanso ngati chipani chathu cha UTM. Pofuna kusankha atsogoleri sitiyang'ana kuti kodi uyu ndi wamkulu bwanji kapena ndi wochepa bwanji, koma kwa yekha amene ali kuthekera. Mfake mutati muone lero chipani cha UTM, zipani zathu zakhala zikupanga ma convention, koma ngati kuli chipani cha democracy chimene chaonesa ndi chathu cha UTM, chimene lero pa mpando wa president apikisana anthu okwana 4 ndithu. Koma kuphalombeko kuli UTM? Kuphalombetu kuli UTM. Mwayi umodzi ndi ineyo ndabwera kuno. Kukanakhala kuti kulibe UTM, ndiye ngakhale ineyo sindikanabwera. UTM ya serious? UTM yake- Olo yokunkhira? UTM Kunga, amakudziwa kunga? Eni maziwa, koma UTM imene ili kuphalombe Nja serious. ndi yeniyeni yochokera tsiku limene namba chipani mpaka kufika na lero, ndipo yosagwedezekaso. Ndiye mwasankha mtsogoleri mkati? Nkati mutasankha, koma pano zosatira zimene tikuzidikirira. Ndiye mukamva kuti wanu chawaluza? Ayi, wina aliyense amene angapambane ndi wathu, amene angaluze ndi wathu. Kuyankhula mwandale? Ayi, osati kwa mwandaleso iyayi, koma maoneka ngati Kuyankhula ngati district governor. Mwini wakenso. Munake Phalo. Osati woyimiriranso, koma mwini udindo ineyo district governor ku Phalombe Gwembere. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndiye mkatimu ayamba kulengeza kuti kodi zayenda motani. Tinanena kuna kuti akamalengeza ayamba ndithu pang'ono pang'ono, komanso mwina kumayika ndondomeko muno bwino, cholinga china kuti anthu titsatire bwino. Ndipo tiyamikire kuti mulipompo kutsatira Times, mumatikhulupirira kwambiri, zimatichitira ubwino. Ndipo mkatimu akhale akulengeza kuti sanatero atsogoleri. Mwaswera bwanji? Ife taswera bwino. Mafuna tu muime pamene papa muchiwa kuti? Ife tochokera udwango. Nkhotakota? Nkhotakota. Mtsogoleri. Kuli dundo wanji pamenepo? Inetu meneko ndi campaign director ku youth region level. Inetu nde ini yeniyo youthyo, youth tu imene yayaka moto nde ndinoyo. Musimulembetsa pacha kuti mayouth ati mangopanga phokoso, koma osalembetsa phokoso basi. Atitha kutero, nanga si pakupita pa nthawi tikuphunzitsidwa kuti ifenso achinyamata tizilimbikira nkhani zakuvota. Nde ifenso panopa achinyamata tikulimbikitsana kwambiri nkhani ngati zitizo. Komano yayi, chikwanje chilimo, tinalembesa kale chifukwa pacha Kuli muli chikwanje? Chikwanje chilimo mumo. Choka? Chochosera munthu chilimo, choyika ndi kuchosera munthu chilimo. Chabwino, tilowe mkatimu. Chabwino. Tilowe mkatimu. Zikomo. Tilowe mkatimu timve kuti kodi akuti chani. Tikhale tikubwera kuti tione kuti timalize motani, koma no mkatimu muli zabwino kwambiri zimene inu ndi ine tithe kutsatira. Nanena kuti kuno ndi mzanga Feston Malekezo, nde Feston tikhala naye limodzi, amene timalize limodzi kuti atize ziwiri zitatu. Koma kwambiri tilowe mkatimu. We are already set because in the next, tinanena kuti 15 minutes, panopo itakhala kuti 15 minutes ija yachokaso, nde anytime from now tikuyamba kupanga announce ma results. Zikomo kwambiri. Tili kuno mongotsindika ku Mzuzu kumene a UTM akupangisa msonkhano wawo waukulu. Makamaka tingopasana chithunzithunzi kwa amene mwina mungotipeza kumene, kuti mukutionera pati, mukutimvera pati. Eya, ife tikuwulutsira mawu athu pa tsamba lathu la mchezo la Facebook, komanso tili pa TV, komanso tili pa wireless. Ndiye tili pano chifukwa cha msonkhano umene uli mkatiwu, msonkhano wa UTM. Umenewu ndi msonkhano wachiwiri chikhazikitsireni chipani chimenechi pa 21 September chaka cha 2018. Mongopasana chithunzithunzi kuti chipani chimenechi chinayambatu zaka za ma 2017 kuyambira 2018, imene chinayamba ngati movement. Nthawi imeneyo ankanena kuti Chilima Movement, nde kunalitu kukanakukana paja. Nthawi imeneyo achilima anali ku DPP, nde ataona kuti sakupasidwa mpata bwinobwino, akukanika kuyimba beru, anaona kuti, "I think ineyo ndingofumukamo." Nde. Anali ndi anthu ena amene amasatira mupachita moteromo. Nde pamene 2018 tinayamba kuona kuti ayikhala ngati movement ija yamba kukula, pamene timamva iyayi kuti kuli iyayi Odya Zake Alibe Mulandu. Tinaona manja akambala nawo anabwera ndi anthu awo. Pameneno mu Julayi chaka cha 2018 chipani chimenechi tinena kuti ayi, ifeyo tsopano takhazikika, ndi anachipanga launch kumasintha uko kuli Lilongwe. Matero kenako anapita ku Blantyre kukapanganso launch. Matero kunali kukokanakokana. Ngati mukumbukira bwino lomweno, panali nkhani ndi Registrar of Political Parties nthawi imeneja akuti koma ino simpanga register chifukwa iye mwalakwitsa zinthu ziwiri zitatu, mpaka zinafika ku khoti. Koma anayenda mpaka na pa 21 September mpene amati ayi, awapasa certificate kuti amenewa ndi chipani chokukhazika tsopano mdziko la Malawi. So from September to May 2019 chipani chimene chinakhala chili kukangalika kuzitolera kuti ayi, ifeyo tikoma tipikisana nawo pa chisankho cha 2019. Nde kunalitu kuyenda paliponse mdziko muno kuti akufikira wanthu. Timaona kampeni yawo, anabwera ndi strategy yosiyana nako ndi ena. Timaona amati akabwera ku Mzuzu ngati kuno, ndiye kuti kachitumbuka amayankhula ndi anthu kumeneko, akapita kaya ku Karonga, Chilambya, akapita ku Nkhata Bay, mpaka na nyimbo kumene zachitonga. Nkhani inali kufuna kuti kuzipanga market. So sizinali zodabwisa kuona mchaka cha 2019 mu May, nthawi ya chisankho, chisankho chachitika, tinamba kuti ayi, UTM yapeza aphungu anayi, kenaka kumene yapeza mavoti over a million. Now kuchoka pamenepo 2020 pamene tinamva za alliance ndi Tonse Alliance, mmene munali zipani 9, kuti ayi, nkubwera pamodzi nkulowa mboma. Komano zitopotopo zakhala zilipo kufika 2024 kumene tinaona kuti I think a UTM anati ife we are breaking away from this alliance, ife tipangenso zathu. Zachitika zimenezo nchifukwa cha tsiku la lero tili pano mkati mmenemu kuzitolerano tsopano, kukhazikitsa maziko kuti zaka 5 zimene zikubwerazi anthu amenewa akhale akutsogola chipani chimenechi cha UTM. Nde apa mmene mukuona mchithunzimu, amene mwina mukundimvera, ndilinso ndi mmodzi mwa kuti delegate kapena ndinu observer chabe? Delegate. Delegate, machoka kuti? Yeah, Kasungu. Machoka kuti? Kasungu, yeah. Muona bwanji msonkhano akankoyamba kapena ngachiwiri? Nakusi 2018 unalinso msonkhano ngati omwewo. Yeah. Msonkhano wa lero unali opambana kwambiri. Masankho abata ndi mtendere. Komanso masankho oti ochititsa chidwi. In fact, kuti ngakhale mtsogoleri wa chipanichi anachoka pakati pathu, koma unali mwambo wopambana kwambiri, kungokhala ngati mwini wake alipo. Chipani cha UTM ndi champhamvu kwambiri, komanso chili ndi tsogolo labwino monga mwini wake Saulos Chilima anachisiyira. Chili ndi mphamvu kwambiri kuti 2025 tili ndi chiyembekezo kuti tichita bwino kutenga boma. Koma inu mukuona kwanu, alipo amene akwanise mkatimu kuvala nsapato za Achilima? Ah, tinganene choncho, koma pakuti nzeru samasiyirana. Koma tsogolo la UTM ndikuona kuti lili bwino kwambiri malingana ndi atsogoleri amene tikuyembekezera kuti atati iwo adutsa azapitiriza ntchito za Chilima. Kapena mwangoyendera mwambi uchamati chagwambale ndiwo mwina kapenatu? Iyayi, sichagwambale ndiwo, chifukwa mungoona nthawi imene tatenga tisanapange convention chimweleni Achilima. Tinatenga nthawi ndithu kuti tiphule zakupya, osangopupuluma kuti poti zachitika chonchi tipange chonchi, koma tinatenga nthawi ndithu kuonaona kuti kodi munthu amene angayendetse chinthu chimenechi ndi ndani. Ndipo pali pano tili ndi chikhulupiriro kuti munthu amene tikumuyembekezera kuti atenge chinthu chimenechi chikhala chinthu champhamvu kwambiri, kuti 2025 chiyembekezo tinacho kuti tikulowa mboma. Inu mwina mukufuna atani? Inu ndi delegate amene mwayika pa mpando ndi inuyo amene mwamvoterayo, mufuna atani kuti chipanichi chikhale mmene amachitira Chilima, namayenda paliponse, namapangisa misonkhano? Atani amene apambane tsiku la lero? Amene apambane tsiku la lero, tikungotenga ntchito za Chilima. Chipani cha UTM sichichotsapo fundo ina iliyonse imene malemu Chilima amapanga. Tingotenga zonse, manifesto ya Chilima, kuti chipani chathu chikhale champhamvu monga mmene mwini wake Dr. Saulos Chilima anachisiyira. Sitisinthapo china chilichonse, kwatingotsatira zimene Dr. Saulos Chilima amapanga. Ya, ndathokoza kwambiri. Ya, kapumeni, ndathokoza zomwe kwambiri. Ndimene tikuti kuchitira pano pa Times, kucheza ndi anthu osiyanasiyana, kumva kuchokera kwa iwo kuti kodi convention imeneyi yayenda motani. Alimene, choyamba, dzina liji? Ine ndi Thomas Mponda, mwachidula anthu ena amangoti Mbanga, from Zomba. Mbanga? Ya. Mbanga wachani? Mbanga ifaka ine ndi strong kwambiri pa nkhani ya supporting ya UTM, ndi anthu pondikonda amangoti a Mbanga. Oh. Tankolo. Nde mkatimu ati mwagwirizana kuti wachiwiri wa mtsogoleri kapena vice president wa chipani chanu muzisankha convention, asamasankhe a president, kunguti ayi, ine ngati president ndasankha Mbanga abwere pano akhala vice president. Ati zimenezo ayi, muzisankhira kuno. Muna kuti zipindula bwanji kuno? Ah, maganizo amenewo ineyo sinamve. Osunamve? Kutheka mwina maganizo amenewo aperekedwa, komano ngati zili choncho, mfundo imene ndiyamangidwa ndi anthu ambiri, ndi mfundo amangidwa ndi anthu ambiri ndi simple kuivomereza kusiyana ndi mfundo yomanga ndi munthu mmodzi. Onde kuti mukugwirizana nazo? Ngati maganizo amangidwa ndi anthu ambiri, ine ndigwirizana nawo. Fe timendera democracy, ndi democracy ni mfundo za anthu ambiri kubera pamodzi ndikumanga umodzi, mfundo imachitidwa follow. Kuchipani kwanu kunali mkulirano, kokana kukana, koma ena mapanga ma decision yawo mbali yauko, enanso apanga za ziganizo mbali yauko. Muona kuti mmene mwachita msonkhano mu mpungwe muja uthakutha? Mpungwepungwe watu amatito woyipa athawa yekha. Ngati munake muona mpungwepungwe unake ukuchitika, wena ena ndi ena mwina akaoneka ngati unake abwesa mpungwepungwe kunoko, mutha kuona kuti kulibata ni mtendere, aliyense akupanga participate mwaufulu ndi udindo, ebe amene akwana khona kapena kangana hayi, isi chikuenda bwinobwino ndithu. Ndoti oyipawo ndi ndani amene? Anena kuti ngati pali vuto pamalopo, oyipa amathawa yekha. Oh, ndoti amene sanabwerewo ndoti amene mwina atakhala oyipa, eh? Oweruza akhala anthu, ine saweruze yayi. Ndipo musanena kuti ambanga waweruza, ndikuti zompasana kuti ambanga tu waweruza. Kumene ndikukamba kona kuti pamalo pakhapanga pakhapungopungo, oyipa amathawa yekha. Aha. Koma mwauona bwanji msonkhano? Akankoyamba kubwera kodi kapena wa 2018 mnapangaso? 2018, 2018, not 2018, it was just like nangochita mobilize, koma not Mukuyamba kumene. convention ya. Mukuyamba kumene. Koma kwana kaka pa convention ndi akakanthu koyamba sopano paka convention. Nde mwauona bwanji? Apa pa convention ndi ayenda bwino kwambiri. Fe alese wapomezana kuti masankho malisasi amene abwerewo alese alandira, ndipo amene aluzeyo avomereza, agwire ntchito ndi nzake ndithu. Palibe alese amene aona kuti ali ndi mkwiyo kuti mwinake pakabwera malisasi okuti iye sanawine ndi akhala okhumudwa. Alese opa ali ready kuvomereza chimene yotani chatuluka mkatimo ndithu, ankolo. Ayi, ndathokoza kwambiri. Zomwe kwambiri, malongo. Ambangezi. Tankolo. Akutero kuti chilichonse chimene chatuluke mkatimu, iwo wachivomereza, chifukwa chinaona kuti amene abwereyo akhale mtsogoleri wawo. Amene mankho anawo apa amanena kuti chilichonse chimene chatuluke mkatimu achivomereza, chifukwa mtsogoleri uyu azakhala wa chipani cha UTM. Mugwirizana nawo? Kwambiri kugwirizana nawo. Olo akakhala kuti wanu waluza, zabwinobwino? Ah, zabwinobwino, oro mmene tavotera situluzaso yayi. Tawina kale pamenepo, tawina. Omawina kale? Apa tawina, apa tawina. Amene tachokera kumuzi, amene tamvoterayo wawina apa. Inu machoka kuti? Inachokera Urumbi. Urumbi? Eh. Ah, ndanziwa amene mwamvotera. Ndanziwa. Ah, mwamuziwa bwanji? Ah, ndanziwa. Mwaziwa? Andanziwa. Okay, amaziwa bwino, mwamuziwa. Muona bwanji msonkhano? Program imeneyi? Muona bwanji? Uwu wakhala msonkhano wapamwamba kwambiri, chifukwa chakuti wakhala free and fair and tavota bwino osakangana, zonse zayenda bwinobwino. Koma simuona ngati tikudya mfulumira kunena kuti ayi, kunali free and fair, nanga si sanayambe kulengeza? Ayi, zili bwinobwino. Oh. Tuziwa apa zili bwinobwino. Muli ndi confidence? Confidence kwambiri, kwambiri. Muyitenga kuti confidence inu? Ndikuziwa ka mmene amayendera maojeni wa kampeni awo, timaziwa kuti fundo iyi munthu uyu akawina.